selle õppeaasta alguses tegime siis käsitöötunni raames moeshow tervele koolile. Disainisime ja õmblesime koos õpetajaga riided ja siis valisime muusika ja lavakujunduse ka. Kaasa harav hommikupoolik mõjus tervele koolile ja tulemus oli kõik rahule ja meie saime stuudiumisse head hinded kirjaga. Oma praktiliseks uurimustööks valisime mina ja mu klassiõde Eret vabalava korraldamise. Ja kuna ma olin tegelikult juba ise eelmine aasta korraldustiimis, siis mul oli hea ülevaade kogu sellest protsessist. Me saimegi lisaks korralduslikule kogemusele ka teoreetilise osa kirjutamise oskuse. Ja vabalavas saigi selle õppeaasta suur sündmus, mis oli täiesti PJK nagu väga soe ja vahva, kaasav ja mõnus. Sellel sügisel liitusin mina meie kooli meediatiimiga. Meie koolis tegeleb meediatiim ürituste tehnilise poolega. Sellel aastal tuli iga klassi teha enda lendu tutvustav video. Ja minu juurde pöördus kolmanda klassi õpetaja. Polnud midagi nii suurt varem kunagi teinud ja olin väljakutseks täielikult valmis. Kaasasin ka enda klassi venna sellesse. Kui video oli tehtud, oli tunne, et olin päriselt millegagi hakkama saanud. Ja olin enda ja minu klassi venna üle väga uhke. Mulle meeldib Püha Johannese kool sellepärast, et seal on huviringid. Meie käime metsaviluse ringis, kus me alati käime metsas. Me oleme õppinud seal huviringis puukoorimist, puu lõikamist, kannatlikkust, ellujäämist ja puu maja ehitamist. Kannatlikkust on elus vaja, et olla hea inimene.